L'âne trop trop rigolo. L'âne trop trop rigolo. L'âne trop, c'est l'ami qu'il nous faut. Trop trop rigolo. J'adore la tarte aux fraises. Je vois ça, Trotro. Je vais faire une petite promenade, Trotro. Tu veux venir avec moi? Non, papa, je préfère rester à la maison. Tu sais, aujourd'hui, Boubou vient jouer avec moi. Comme tu voudras. À tout à l'heure. À tout à l'heure. Maman, où est Boubou? Mais Trotro, Boubou ne vient pas tout de suite. Il arrive tout à l'heure pour le goûter. Oh. Va jouer un peu en l'attendant. Oh. Je n'ai pas envie de jouer tout seul, ce n'est pas drôle. Il n'y a rien à faire dans cette maison. Le nouveau fauteuil à bascule de papa, je vais l'essayer. C'est rigolo de se balancer avec le fauteuil de papa. Qu'est-ce qu'il y a d'autre pour jouer dans cette maison? Ce tapis me semble parfait pour les galipettes. Je vais battre mon record. Et 1, et 2, et 3. Oh, oups! Oh, j'ai presque fait une bêtise. Heureusement que j'ai une autre idée de jeu très amusant. Ah, voici un magnifique trampoline. Et hop, sur les pieds. Et hop, sur les fesses. Et hop, sur le dos. J'adore sauter sur ce lit. Et voilà une bonne cachette. Mais il n'y a personne pour me trouver. Trotro, Oh, Boubou est là. chic, Boubou est arrivé. Je reste cachée pour que Boubou me cherche. J'espère qu'il va vite me trouver. Trotro, Trotro. Où es-tu? Oh, tu m'as fait peur, Trotro. Quelle bonne cachette. Je connais une autre, Boubou. Suis-moi. Ça ressemble à une petite cabane. Oh, j'adore ta maison, Trotro. Il y a plein de choses pour jouer. Oui, dans ma maison, on s'y amuse toujours bien. Surtout quand il y a mon copain Boubou pour jouer.